Late number 17, tang 1 pan tang 15. Amah a bawlsiate kiang panin hotkhiat ding thuman mipa ngetna. Topa aw, thuman ka hong ngetna hong za inla, ka otna hong ngai in. Lungsim takpi tawh ka hong thungetna hong ngai in. Thuman mu na hih manin ka dikna hong kilangsak in. Keima lungsim hong sin inla, zan hun sungin ka kiangah hong hawh inla, keimah hong ze-et lecin ka sungah gitlohna na mu kei ding hi. Ka kampau in zong bangmah ka khial kei hi. Gamtatna thu ah ci leng nangma thupiaknate ka zui a, mi ngongtatte gamtat ziate ka pelh hi. Nangma lampi zui-in ka pai a, na lam ka pial ngei kei hi. Pasian aw, hong dawng ding na hih manin nang kong sam hi. Na bil hong ngat inla, ka thu hong za in. Amau galte kiang panin nang hong belte a honpa aw, na itna kip lamdang takin hong lak in. Kei a hong sugawp migilo, kei a hong um cih a kihtathuai mahmah ka galte kiang panin mitnauta bangin hong kem inla, na khalim ah hong sel in. Amaute in hehpihna lungsim bangmah nei lo uh a, a kam uh tawh amaute kiphasak pah uh hi. Amaute in kei hong sulzuih uh a, tu-in kei hong um cihin keimah leilak den nadingin a hong en uh hi. Amaute pen a balnen nuam humpinelkai tawh kibang uh a, humpinelkai khanglai sabuk tawh kibang uh hi. Topa aw, tho in, amaute maiphut inla, thalpaih in. Topa aw, a deih khempeuh uh hih leitungah a nei migilote kiang panin na khut le na namsau tawh kei hong honkhia in. Amau adingin na koihcing gimnate thuaksak inla, a tate un zong a cingvalin thuak uh henla, a naungekte uh ading nangawn nusiat lai ta uh hen. Kei ka hih leh thumaanna tawh na maitang ka en ding a, ka khanlawh ciangin nangma mel muhna tawh ka lungkim ding hi.